itaruite agatirimo kama atari stomete nyatieko so bona ngani tutore jirani na inuga ye lakini ochenjere twaruite iga twabaete ribaga family itaige kama jigutwara lakini nande njikurigeria karemaga kebube bakwagaje nyomba magana yaerire nditumiganire ntiga iganga imechando nero otherwise njengo chanda sana una kabatore nera mumuro ntuna kubutatore na abana abagaiga itanga nate bire mbya mona asingenja barari baitogocha na enderende tugukura kurwaiga abantu bande mbare sikali na batoko bamanyinga ntunga itwaru by the way sanda pole ase umuntu no Margaret no yo mo base aba amashabiki alia tuachagetie ebyombe I think cameraman no ara ndomini no ara ebyombe binge nje na chageti byombe binge byose bibire gusiyengima nje na chageti Margaret isana no yo mobo ore konya ore kyombe yito kunga chisiro tia Kiss FM taliera mugo chako mubutamba ya mungu ese byombe byito ni fact tuatemere kubwatani isando no mokongu sana ase byombe ebi muna tuakolire na barabugota gota tatigarende wana yento kiabeire gyo 10 na amakweli ato tabuiri Margaret nande wana Margaret yakora buya kero ke conductor ya mami oro lakini mwaka wa matano mo driver uroja kuruku rasta muna wana dudu sie kara ko na ria uta yuko na ria tali yao atara ko na rasta so rende na marita tore ko manyana njega ankamba amanyete ono enda marita ne mama eti mami oro ngoro ano muralindo Kiss FM 94.1 nkayo mugusi muminjo limito kora na dudus tinkwane tia marita ne no kinde ono na tenda sabara libande toera ni gagotira nja samarita nguru kustela stengu njengo kora monyerana na endengo chande na korege ticha na kadoti na boto abeto no mwichano sana personally ekero na iwetenga mo na Margaret sandu ora na boto ndegete sana lakini sikuligira libona iga amatuka iga bona iga abantu bakari gusiria magima sana go ne ogwa kukora akirase abantu bagenderete gusira lakini ndende kereke neto gusaba Nyasaye tunye gusabira chi family chiri bonsi basiririwe nabamwabo Nyasaye abagate chinga kichiga cyamabe mwaka isanda pole sana agentege kongo gusiri umuruge ogo nandi oringi nabana bao umungo bagere kora kwana turi nere giticha mwanyera nako nyara igara ire lakini giticha ngura kali simitwara kwana nizi nana igwete na kwana oya nere ntane kuriwa pole sana sayo maitinga negetiro sana gusiri umuyuri lakini ndendo bagatanga kirigento ge okorekana ne sababu nande nto kumanyanga sababu neririye lakini ndebono twaro bale mwasenga nchunga Nyasaye naroro na kirigento nabuge ko Nyasaye tirabagata bakwani ngabwirega namansiribaga samalita ngomkoro kusheli kadot kadimpu chengo kora muruguru bwege ticha otokora kora na stengo tiga ngireli bageli bali abena kotabanga pole sana ase familia isanda Ante gante Margaret yobere ka kunya goto tebinga tigatonya gusabira ni mamu mwabo urwarite Jabana none ke ronku Margaret usire bana sazigina nale ko iranga bana bakwe batemanga mamu mwabo lakini bana ke na acha ukibwata biye tukanyaranga ya Margaret yokoreki urari mwira neli ngambi yamono na nje na maitenga ntomirane naini lakini Nyasaye okorira yakone tomiranire na manyiro magi etomanyaine paka chikura na ritua kwantenera lyo moerio agantebi tanda go chiari ongeti go chimari nyugwete ngana arosire ono nkamata itogenda na bokwa guribaga kiba maite no rwarete na baba kwaribaga tukagenda ngabata ibano masai kurweri ntwana komera ekene na bana igune njenga magi osirire lakini mbakwaneti magi ngomongina nare umonene iga o agete insaga sira one kero bati tukukwana ngano mongino uri okorukwe conductor ya mamioro nganyora abantu bakorera mukinga yani nubwate gari ubwate mbake conductor tutana gototebe abantu bane bakangira bobe ngabate ya ne conductor lene na bagusuguna na sema mamioro iga egera twakora twaragira yani byombe bitware ngabate inanche na igure bobe bono ndi bakwanete ne conductor ekene na igwete bobe sana lakini rende Nyasaye umaete byonse ntuntu maete kene iro muntu nabwata asa gwikira bone ine ngaki ya magi yakorete ki yaigete ati atata Nyasaye nga mbiyamono aki abana baya
nyasaye abakoni naende abarende buya ninche nagokire korora omonwe gakoya konye timomanyeti chinakire mbiasa nase gocha ng'ari berera okuna obuntu ometse lakini nokoremera in fact ni story ya Magnus Perez mune injera zirete ano na brete nyumba ane rontreta kampuni ngati kwenda kazi kama yangu ya 5:30 kabuka kesibia ngakora kile ya kampuni ngakwanyure tringire mesego na kama tena nyu kampuni ngakugenda okoronya gukora busungu akatenga ubukandisi ng'ombe ndose numwane ndagira manyikoke kama tena feye mesego chinachi akatigenda buyangu ikakumorora ingwa kirezi gosoka parali muna mate ni gari aliga ngonyole bibi ngolinga ikamakutano ntaraji wakani yali besi bigi esi isanda ngai wekire ngoma tenta oneke tabira waka usubati munga waka ngoma tenta oni wante magi ruwali aninga te mungu wali ngonjole anda ka ngonjole abanyatieko esi ngai yole madeni kinyatieko nangulisi bisi miyiga ngubantu bakolera tumuguli mera nini ngakimagi ukule ati mungu kasi bigi ngoja kunyabante bakirisika magi na risika ani kuti ngota makumuchora makumata kwetu mai ikirabu ngake simese kali ngutwara ikamenya kagoja so kumubeka ime bakabari matenga onya kene kiri kuyati mugete kina bakire mbiye mono asoje kongengora amareta ngo despera isana elingolera mbai gono mungu abagala na bakira sante asogoja somareta ngono kwa isanda asante asogocha nende bado na moko agendera gocha tarero rioka mwacha asante ngoba kwa nyumba yabo masi sama yetu kufurahi ni sana bongo wake ambe amono sogocha ngotena nto seji kukecho wako kendo bongo mambo amono sogoto gocha gotobe karibu rene ande tu awate karibu wasogocha rioka mwote Ende ngaite njimwesi mumanyete ndiri nare ko bamanya batore na baragumbara byaba musubu bo ngoga yana basandi baito bare sana kolengana nemirime litogokora asere die to ya Kiss FM 94.1 inkayo mugusi tugotangaza ko buzonga amenyingwa subati yo sire nari sabikire to linene sana ya Kiss FM na ndo bumayane abantu baitu mwatutegekire asere die to yake agete bwango iga lakini tuachire ibo bono tuata na barari baitu tuata ko isande ngona abana ababaye na abasani baitu bono rene kinare ko bamanyiga bokaiga bale batamanyi tubuya seito noga bale batamanyi tubono buya bamanya kamanya nonka seito kalima atikatie ko kanoga anga bono ndo bwa kama tu agaletere kine bono tubakataya nga bole mubwa mami orongoroko ya kamo ya manyete tata tigamba eli baga abarali na mashabiki na abarali na mashabiki wena yato kora na rega smambia ulizo nga MC Dudus gosomo nyakirogo kweli na makoro lakini kerago nya gocha na kwa maiya ogo tebi wekera tara gwikero na kwa ngumugano kwacha kwanya kolemera lakini kerago nya walire na bora ale mito igose kwale migo lakini nyasaye na amaete abotokona gusabare mienke wakire mbiyamo na singinje na imwe ikiraiga komuraiga mubegete libera sana bakorekana buya na barona barona bakorema ngenya sagendera ko wasini na inwe no nyine mireme limwari ugikora mwatiga chinga cheino nyasaye na aligenjera ko korekana mugendera ko moikange mugakoyo isanda na abana baye koikomo yego yoelire ikara tu sinoro gendo toronde tali okalikio magyo jakaba mirere igotiga twara njana ko tuli moyo nako gwata gantu kwara gwata kiri muntu uri kali moyo uko gajario gabaru tubanya kwekonye muntu kali moyo mukonye karuji nitubo ulengo musani we kali mwana baigwete nga magi ntu agakonyanire magi na kangire gantu nje namwa so tiga twanchana nto konya nako tuli moyo twakire mbiye mono sana singinje na itu twabaira igarero ntu tukorwa Kiss FM kiana ntu gwatu bwanchani obane kiara mogo totegerera
na ithio kero omonto anyorire obokong'u nabo tokoigwa kanga twaberero naye twabera orio okonyetari emeremo egoturicha so ntogendere gochaka egasi eng'encho okonyakarwa ni mbuya mono sana. Okay, gwaini. Amareta nguru kushini kadot kadimpu mwana chidimpu. Kwa ni gasi ng'encho twachira soko nya kore maninga. Matabas pole sana mutasi muchega opita isanda. Agret mama sana itu erisha bikini sana. Mwana enara mungo bagere. Naka mwana kaya sana tuanchite nerisha bikiri itu. Abwate mbake ngoke kuruku kadot. Ngoko ne abwate kuruku kadot. Ono na achenga kiyobo benye ndinacha kinde. Tuacha sobie kango na agenda nero. Ngo entra kwa familia igali bere baikanga sichinga kichiga. Echiga na chichinga kichiri baba ganeti mona sama duma. Echiga na chichinga ki igo entra kwa beka sama sabo bitukubuchi aselinde. Nande tali barabuoka abantu nabangi basiriri buna abantu gendera ko beka sama sama sega buna yo minto dudu skata abo twensi no rogendo turi stage tore enga kiite tarakara ki itaraika inde kanande ntumira naba minta batikire ko genda tena sawa senmens chigas chino chiri mwate kagari gokora mwacha kubali berera bonire sana maitenga na kichiko gendera okokana sati basi ni family chain asisini abana sinya bagaka boino nabana baino mwensi asubona bien. Waire mwezi nagokire sana kwanza mbia muna soko twaregeria sinkiyega ende nagokire sana ko kero twarenge nyomba gari na igumu kunya gukwa na gaiga muri abange mu gukwana bia na igubia sana singencho nga mwensi go mwikiranira sinkiyega mwatigire je family chaino nabona igembure go twanga bono karibu rero kunya kuburinga nsanga picha beirabo kende kyayire likabo oso ikaransteri go kunya go tara kina singencho gwanche nibwo gucha senka yo muga kaisanda na kikegere tumuri gaiga nenda koranga Margaret na roseti amatanga ekali moyo ose mwana korra so muntu akwete nchana achitirinda so muntu akwete lakini familia abantu no bale to kumanya so muntu na akwete asenkeyo owe somya mangana mange kuruga lakini ndeke muri gaiga ndiye mono sana so wikira na asenkeyo ga mugendere kubarimi abana bayiga batigarite nabake amuga kasanda no ari gaiga tigatwa beka sama sabo kero to bikira sama sabo tunye ko basaberanga nyasaya abagate nyasaya boboremo asengencho ngamakweli ana makomo no bagateba ngamakweli na makoro tari makoro kera ikira ako bamaya era akitiga tubasabere Manchester Lestengo ngo chande na kolege teacher na kadot lakini kari kongira buya ngo chana kolege teacher ndengo cha na koromo nyerana kurwa saa 7 mpaka saa 11 cha mambi Stella Stengo nera batara liegete chengo bare liegete babwa tabere Ande linde bako linde bakere ena mtokunya buchenche niga tokunya busumo bugimbo buiga nyasa ya twanchire bokunya bukiye Ndia muna seriba gabwire bia ngise mwenzi ngotaka muri KCFM engineer sapi kiriko rugo cameraman Joseph gamba so mukuru tambacha ngo igumole ne enje twale tapore asaba minto mono mwana oyo amona nyina na butumanya ine mono asegetenya saba sini kumwena takora tani begera tende pole ndota ndiko ja mapema bale nge batumira kata pole ndokenia kabere moje riri rubine ko tuikana bachire nabagenda gocha ubwa munubia naro majikugoli umuntu ndau ekarore yoski ekarwa rure nyombo kandi yoski yombio roboje ngomo yule so mbia mono ndeza mdangu Dominic onto mini kulentana mbia mono tomo nje boche chori musungu wetu muko ibakorera mbia mono twapole kurwa selisa bikiria ino na hende na inu bono na intuna masabikia ino mbija mona so woticha bono iga rende moko gendera gutusabira ni asenke na hende mogenderera goto ikange na hende mogenderera gotobeka kurwaria KCFM egere amangana yerisa bikia koreki agena re no nyambande nali bakumara ko imaki isa bikimagi arenge asarenge kisi iga bakuna kobeka ryoka igo ntutu abaira ne ringambi ya mona so gwenge na hende mbija mona so go chicho yo minto tomo ntubono mamioro rende nkurwaria se egasi mbija mono sana omonene nyasaye oyo ligoro mono twachira sole simara babiri kali abaya manene twatarira naye twachira sole twachira
mwana nyasaye rora ekero twikira senke bomo isande osiraligo no mongino ye mwana nyasaye twasabire emerobiri yaye iranyara koba gekoba tigo yebe mikiranu unoro mwikiranu mwana nyasaye rora na barali banyare koba bagocha mwana barurare mwana nyasaye nande tugusaba ekero uranyara koba gukubarusia obekichinga chao buya naende emirimo baranyara koba bagokora bakore gwetera asuri umunene na intu etu asabire na intu nyara koba gutwagata kinga kieji turi no bukendo aiga mwana nyasaye tuikaranste na intu bano bomo ekbaka umungina magire tu eni ubiya mwana nyasaye nduri gukuboria manga maketu akuboriri tigabwe na rego rabwa sura so wanjani bwa no mwana Kristo mutoria amen.